Bon dia, felis djaranson. Bon bini na un rueda di prensa di fraccion di mep aki na Parlamento. Sigur awe riba un djaranson mainta mi kier cumsa cu e palabra elogio. Elogio pa nos Minister President cu mi tin un admiracion masha grandi pa con e ta atende cu e situacion cu nos pais ta den, na su persistencia, pa su animo, pa su determinacion pa logra lo mihor pa nos pais. Djaluna a habri nos caminda nos Minister President a duna un rueda di prensa caminda el a duna informacion na pueblo di su biahe realisa pa Hulanda. Un biahe cu el a hace cu un meta y cu un proposito. Y el a duna den detayes cu kennan el a combersa, riba ki topico el a combersa, kico tabata loke a keda logra y kico ta palabracionnan concreto cu el a logra haci aya na Hulanda. Algo cu mi ta aplaudi, paso e transparencia cu el a bin ta hiba desde e prome dia cu el a asumi e e reto pa ta Minister President di e pais aki, di e prome dia el a bin ta brinda esaki na pueblo, el a bin ta brinda esaki na Parlamento, p'esei mi ta kere e palabra elogio ta na su lugar. Tambe elogio pa e sabiduria ku e tin kon pa atendé ku situashonnan di reto, situashonnan delikado i kompliká, pasobra e finansiamentu di nos debe di pober ta un reto. Manehá un pandemia tabata un reto, pero na ningun momento el a ria, na ningun momento el a tira sèrbèt den di rin. Konstantemente e ta luchando pa un mihó deal pa nos pais i pa un mihó deal pa ku tin ménos impakto negativo riba futuro di nos yu i nan yunan. P'esei un palabra di elogio mi ta kere ta na su lugá. Mi ta kontento tambe ku durante su kombersashon E a risibí e palabranan di elogio. Kaminda polítikonan a indiká ku nan ta hopi kontentu ku e sifranan makroekonómiko di nos pais, ku polítikonan ta kontentu ku e parti finansiero, e rekuperashon ku ta tumando lugá akinanan i mi ta kere nos no por ta siegá. Oposishonnan por keda aksentuá e echo ku nan lo kier mira otro kosnan tuma lugá. Oposishonnan por kritiká pa kritiká sin duna argumento, pero ora bo tende e palabranan aki i e palabranan no ta basá ariba kosnan kosmétiko òf trahá, no, esakinan ta basá riba feiten. Nos tin un IMF ku mensahenan positivo, nos tin un Banko Sentral ku djaluna a sali ku un State of the Economy positivo i e sifranan aki ta papia pa nan mes. E sifranan aki ta subrayá e maniho positivo efektivo ku a bin ta tumando lugá riba e pais aki. Pero mi kier a aksentuá e echo ku Minister President di Aruba a bisa ku su biahe tabata nesesario Tambe p'e echo ku mester bai Hulanda pa duna informashon korekto i konkreto. Esei ta algu ku anos komo parlamentario, esnan ku ta forma parti di Komishon di Relashonnan di Reino, kada bes ta subrayá. E echo ku nos komo parlamentario ta eksperensiá e falta di konosementu di konosementu i falta di informashon korekto i konkreto di nos koleganan parlamentario. P'esei mi ta elogiá e echo ku Minister President no solamente a bai papia ku gobièrnu, esunnan ku ta su gesprekspartners, pero tambe a tuma e tempu di bishitá Eerste Kamer. Tweede Kamer ta ku reses, esei no por a tuma lugá, pero ku tambe a tuma espasio pa bishitá nan. Tambe ta un núkleo di polítikonan nobo ku no konosé e doshé Aruba sufisientemente bon i mi ta haña na su lugá pa e hasi esaki. Ta trese mi den otro tópiko ku mi ke trese awe mainta, ta e aspekto ku kon anos komo parlamentario ta dil ku e situashon aki. E eksperiencia ku nos tin ku na kada reunion, vooral si tin kambio den konstelashon di esnan sintá na mesa di reunion, e falta di konosementu di e desaroyo korekto di nos pais. Nos por ta tres isla den Karibe, Pero nos tur tin un punto di salida diferente, nos tur a konosé desaroyonan diferente, pasobra e realidat ta ku anos tin un status aparte desde 1986 i Isla Kòrsou i Sint Maarten tin e status aparte desde 2010. Esei kaba tin un diferensia. Otro diferensia ku hopi biaha nan ta lubidá den e konteksto, foral den e konteksto di e negoshashonnan ku nos ta andando n'e momentonan aki kuné, ta por ehèmpel e diskushon rònt di e Rijkswet. Ainda mi por tuma nota den relatonan kaminda tin parlamentarionan ta sali for di punto di salida, ministernan tambe, hulandes, kaminda nan ta aksentá e echo ata Sint Maarten ku Kòrsou a tuma e Rijkswet, ta keda na Aruba pa tum'é pa por haya interes abou. No, esei no ta e realidat. Realidat ta ku Sint Maarten i Kòrsou tin e Rijkswet aki di 2010. Bou un otro kondishon nan a aseptá esaki. I no mester lubidá i saka kos for di konteksto ku ora nan a aseptá esaki, nan a haya schuldsanering i kwijtschelding. I nos ta papiando di nan leningsportefeuille den su totalidat, kontrario na loke anos ta papiando awor ora nos ta papia di di renegoshashon di e debe di Covid. Parsialmente E lening di Covid ta, si mi no ta hera ban bisa, een vijfde deel di nos leningsportefeuille. Demas finansas a nos ta haya esakinan riba merkado, merkado internashonal, no Hulanda. Nos no mester lubida e realidat ku prome ku pandemia solamente 0.5% di nos leningsportefeuille tabata algo ku nos debe Hulanda, 0.5%. I esaki, na e momentonan aki a subi dor ku nos a haya nos ta bati na porta na Hulanda dor di e pandemia pa nos por a haya finansas pa por a maneha esaki. Dikon mi kier a para keto awe mainta riba e aspekto aki? Pasobra komo parlamentario anos tambe ta mir'é komo un tarea pa informá nos koleganan, pa informá nan pasobra nan ta esunnan ku ta tuma desishon òf aprobá desishon di un gobièrnu. P'esei mi ta mir'é komo un meta di mi pa perkurá pa kada biaha e Aruba doshé aki ta riba mesa. Siman pasá Pa kasualidat m'a bai resepshon di VNO, esei ta representante di Hulanda aki na Aruba. M'a kombersá ku señor Storymans, ku ta e representante aki na Aruba, i tambe mi ta tin e oportunidat di papia ku señor Hato, ku ta e representante nobo di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, i ku a bin ser rekonosí ku e mandatarionan, parlamentario i demas stakeholders aki na Aruba. Ku todos, pa kasualidat siman pasá, e tópiko ku mi a aksentuá den nos kombersashon tabata trata e ròl ku nos tin i e deber ku nos tin pa perkurá pa parlamentario i mandatarionan hulandes konosé e doshei Aruba. Pasobra si tin un kos ku ta kreando hopi frustrashon i iritashon ora ta kombersá, pero no solamente esei, ora ta diskutí desishonnan ta tuma, ta e falta di konosementu di e Aruba doshé. Ma bai mas leu ainda den mi kombersashon pa bisa ku tin ora ta nesesario tambe pa no solamente parlamentario i mandatarionan ta na altura di esaki, pero tambe e topambtenarennan na ministerionan na Hulanda, ku ta hunga un impakto i un ròl hopi grandi den e proseso di tuma desishon. Esei ta algu ku mi ta kere nos tur ku tin e oportunidat, tin e deber tambe pa kada biaha aksentuá e realidat aki, e falta di konosementu. I tin ora e no ta ni a propósito, pasobra e realidat ta tambe ku ora bo ta bira un parlamentario òf un minister na Hulanda, e doshé di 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 kon ta yama e islanan den Karibe no ta bo prioridat. Ora bo bira un parlamentario tin asina hopi problematica na Hulanda cu bo ta bisa nos ta un preocupacion minimo y esey ta conta pa e situacion actual tambe. E situacion actual caminda nos ta den negociacion pa refinanciamento di un debe cu un ta tene ningun ningun parlamentario of mandatario Hulandes lanta den marduga. Manera ku si e ta hasi ku nos. Na Hulanda na e momentonan aki ta elekshon ta den kabes di tur pasobra kampaña ta importante i sigur e voto ta importante. P'esei ami awe ke hasi un apelashon na tur rubiano, yu Kòrsou, di Sint Maarten, habri bo wowo, habri bo orea. Skucha kua ta e parlamentarionan ku bèrdat tin nos islanan na pecho. Skucha kon nan ta para pa un situashon di inhustisia ku ta tumando lugá pa ku nos pais. Skucha, paso nan t'ei, nan t'ei. Ultimamente ami no a pèrdè speransa, pasobra tin kolega parlamentarionan ku e trayekto di duna informashon di parti di Minister President, e trayekto di Komishon di Relashonnan di Reino ku a bin ta tumando lugá di parti di Parlamento di duna informashon, di splika nan nos situashon, di splika dikon nos ta asina frustrá, dikon nos ta asina malkontento ku desishonnan ku ta wòrdu tumá, ta kumsa haya oido. Minister President a splik'é korektamente i nos por ripará ku nos trabounan riba nivel di reunionnan interparlamentario tambe tabatin su efekto. Coho no ta riba mesa mas, raft nos ta diskutiendo i asina nos por indiká diferente manera kon anos a hasi un diferensia. Pero nos ta wak awendia, nos ta wak awendia pasobra ku nos no por deskartá ku tin parlamentarionan tin oido pa nos gritonan. Anto mi por menshoná un Professor Nicolai i tambe resientemente kaminda nan a bai trata e presupuesto supletorio pa loke ta trata asuntunan di Reino. Korektamente bo ta wak representantenan di Partij van de Arbeid, GroenLinks, ku a lanta para pa e situashon ku nos pais ta den. Bo ta wak un parlamentario di e partido Volt ku tambe a lanta para pa e situashon i eksigí un trato mas hustu, usando palabranan basta fuerte, indikando na gobièrnu ku mester por tin un otro solushon, ku mester por tin un otro posibilidat pa trata otro den Reino manera ruman, manera ku bèrdat anos komo islanan ta spera esaki di pais Hulanda. Ke men nos trabou no ta en bano, mi ta pidi pueblo pa pa komprondé pakiko nos ta keda strès ariba e situashon aki, paso loke nos tur ke logra, sigur gobièrnu i anos komo parlamentarionan ku ta sostené e gobièrnu, ta un mihor deal pa e pais Aruba. Un mihor un mihor deal ku lo benefisiá nos n'e momentonan aki, pero sigur pa e futuro di mañan. Mi ta kere ku a keda demostrá ku nos por komplementá otro. Meskos ku nos tin e tarea di kontrolá, supervisá i aprobá maneho di gobièrnu, deba e trayektoria aki nos ta demostrá ku nos ta komplementando otro, nos tur bistiendo e pèchi di Aruba ku un solo meta, ku un solo meta pa haya loke ta hustu i benefisioso pa nos pais. E di último aspekto tópiko ku mi ke trata awe mainta ta un invitashon. Mi ke terminá mi rueda di prensa awe mainta ku un invitashon pa pueblo en general. Komo partido Movimiento Electoral di Pueblo nos a palabrá ora nos a drenta boso kasnan ku nos lo purba mas ku ta posibel di mantené un relashon mas di serka ku pueblo. Nos a krea un formato, un plataforma, i ku esaki a bin ta tumando lugá. Nos a yam'é Ban Topa. Ban Topa a inisiá na San Nicolas, di San Nicolas el a bai Savaneta, di Savaneta el a bai Piedra Plat Paradera i awo ta toka turno na e distrikto di Nort. Djaweps awo na Club Don Bosco lo ta bai tin e siguiente Ban Topa. E riba e anochi aki nos lo ta bai tin kolega Dangui Oduber, kolega Ricky Hoek i mi persona ku lo bai hiba palabra. Djakinan mi kier a invitá kada un di boso pasa ta un momento ku nos ta krea pa tin un relashon mas kòrtiku. Bo ta bai topa tur e representante representantenan di nos partido einan presente. Bo por hasi bo pregunta, bo por bin ku bo krítikanan konstruktivo, bo deseonan. E anochi aki ta pa boso, pa por duna informashon i tambe tambe pa skucha. Esei ta e meta prinsipal di e anochi aki. Sigur ami por dis indiká ami komo parlamentario lo kier aksentuá kiko ta nos trabounan ku nos a bin ta hasiendo, kon ami ta duna ehekushon na. Loke m'a primintí ora m'a drenta kasnan, loke nos a primintí komo Movimiento Electoral di Pueblo mediante nos programa di kampaña i tambe kon mi ta kontrolá e programa di gobernashon ku a ser firmá i ku ta mi deber di perkurá pa e wòrdu ehekutá. Mi ta warda boso, asina ta, djaweps anochi no lubidá na Don Bosco Club na Nort, si mi no ta herá seis or i mei di anochi. Masha danki. Bon dia, bon dia pueblo di Aruba. Eh, soy basta dia ta kinan atrobe na rueda di prensa di mep. Eh, mane pueblo sa, mi tin sigur ku nos tur na altura ku Halloween a pasa. I na sigur ora bo a kere ku november lo bin algo otro den e kas aki nan ora bo sigui politica, nos ta bezig den un siman di korupshon. Yama nan Corruption Week. Den esei nos por a wak señor Dowers, señor Benny Zievinger, nos a wak señor Otmar Oduber, nos a wak señor Ryson do Nascimento den un reunion publico, nos a wak señora Gerlin Cruz tambe riba Facebook. Dus nan tur a coge e bandera di corupcion y mi ta kere bay deze den un un siguiente gabinete mi ta propone djawo caba pa e grupo aki ta e grupo cu mester worde instui y a mester bira e comision nobo cu mester combati corupcion. Pakiko? Pasobra nan tin amplo eksperensia den korupshon, nan tin amplo eksperensia di keda keto i siguramente cu un profesor tambe ku a duna les den e universidat di korupshon i mi ta kere ta pas nan tur tin e prefilnan pa asina ei por tin un komishon ku inderdat por fin lo por kombati korupshon na Aruba. Pero den esaki mi ke para un ratu si. Sobra mi ta kere, ora mi a skucha tur e personanan aki, vooral e ex ministernan, mi ta kere nos mes, kada ken tin nan derecho, pero nos tin ku respetá prosesonan. Prosesonan, bo por ta di akuerdo òf no, pero tin un motibu pakiko nan ta traha. I na final di dia, nos komo siudadano mester por sigui kere den nos sistema hudisial, ku esaki mester ta uno íntegro, pero sigur esaki uno ku no tin influensia alguno. Tambe mi ta kere nos tin ku para ketu un ratu riba e echo ku dis mi ta kohe un ehèmpel ora mi a wak Facebook mi a keda asombrá, asombrá un polítiko nobo, un polítiko ku a bira independiente ku a prometé un polítika nobo i un biaha mas ta bai na un polítika mas old school ku esunnan promé. Anto awe mi ta sita un par di frase ku el a pone na Facebook ku a duna mi hopi mas preokupashon si en bèrdat p'esei mi a kumsa humoristiko ku e si esaki por ta e komishon ku lo kombatí korupshon. So ora ku bo skibi esaki e ta krea duda. E ta duda ku si bo ta kontra òf bo ta pro korupshon. Dikon mi ta bisa esaki? Den dado kaso, un di su su tremendo frasenan tabata ta, Nos ta bibando ultimo seis aña na Aruba unda parlamentarionan, politiconan a entrega keho contra otro politiconan. Riba esaki e tin hopi bezwaar. Ami ta un persona cu a entrega keho contra señor Sievinger, corectamente. Pakico? Pasobra a constata cu ta tin actonan coruptivo haci cu tereno. Y den e caso aki el a conduci na caso Avestruz y naturalmente unda señor Sievinger a ser condena y awor aki ta bayendo hoog beroep. Dus awor mi no ta comprende e frase aki pasobra seguramente e ta hopi lamentabel pasobra en berdad kisas e parlamentario aki tabata ciego, mudo, lamto cu ora cu den avp a acepta corupcion y awor cu el a sali ta condena esnan cu a constata y a hiba keho como cu ta nan t'e malhechornan. Mi ke men, wereld op z'n kop, un politico nobo cu asina ta pensa cu nos no mester por entrega keho contra un otro politico. Si bo a haci algo malo, mi mester por denuncia bo y abo bay sinta riba bo blarnan. Esey ta e lema di nos di mep semper. Un otro frase cu el a bisa tambe cu mi haya hopi fragmante, Un ex minister sentencia y un ta bringando pa su caso. Mi ta e hopi kobar si di no bisa nomber, paso ora ku bo skibi kon asina bo mester tin e kurashi komo politiko nobo di referí. Ami semper a referí sin miedo bisa e nomber. E uniko e politiko kondená e ke men ta ek ta Paul Croes i tambe e otro ku ta bringando su kaso ainda ku tambe ta kondená den e kaso aki ta señor Benny Sylvinger. Awo Mi ta e hopi fragmante pasobra ambos ta ta colega di dje den avp y awor di ripiente y te awo el a sali condena pero sin pone nomber. Esey bo ta haya cobarde, un politica nobo pero di cobarde. Bo tin hon bisa saki ta ta mi ex coleganan Benny Sievinger y Paul Croes y nos ta sigui y we zijn van uit. Un otro frase cu el a trece dilanti, Cu un otro bringando den corte contra OM y banco y culpando ex minister y parlamentario actual di entrega keho falso contra dje. Menshoná e nòmber. Menshoná e nòmbernan. Tur hende konosé ta kaso Flamingo, den e kaso kinan ta eks minister di avp, eks minister di por Otmar Oduber, ku e konosé Drommels hopi goed ta, hopi bon tambe. I naturalmente e otro ku e kemen ta parlamentario Marisol Lopez Tromp, aktual lider di mas, eks minister di mep, eks minister di avp. Dus esei ta e trayektoria di e persona aki. Pero fragmante ta ku e persona aki, ora bo wak nan huntu, nan ta hasi oposishon uní. Dus ora ku e ta sintá aki den, e ta brasá entre ora ku señor Benny Zievinger ta hari ku señor Marisol Lopez Tromp traha moshon huntu i na final di dia e ta hopi kobarde di no ke menshoná nan nòmber, pero e ke tilda nan tur si, punta dede meskos ku señora Lopez Tromp, meskos Otmar Oduber, tur tin aber ku korupshon. Ora ta papia tambe di un ex gevolmachtigde minister ku a get away ku hòrta Aruba i mag di paga bèk, bisa e nòmber. Señor Guilfred Besaril. Lamentablemente, ami ta haya esaki algo lamentabel, paso banda cu el a paga bek, e persona cu a paga e prijs tambe di a perde trabou. E no ta algo facil. Nos ta conbibi y nos ta respeta ley, nos ta respeta proceso y cada quien ta responsabel pa su actonan, pero esey no ta coge haci e bochincha cune tampoco, pasobra mi por bay haci comparacion di casonan, pero no ta haci pasobra no tin hustificacion, pero mi por compara uno cu e persona aki en berdad ta haci uso di un fondo la pag'é bek i un otro ka entregá otro miyones di florin na tereno. Ke men ta algo hopi diferente, pero tur kada ken tin para responsabel pa nan actonan. Despues ta papia un otro lider i ex parlamentario tambe bringando caso pa mal uso di di fundacion di fundacion placa di di fundacion di fraccionnan. Tambe bisa su nomber, señor Alan Howell, ex candidato di avp, ex colega di bo, ex parlamentario di por, Den e caso aki tambe el a menciona, el a lubida tambe ex colega di señora Lopez Tromp den por, nan dos ta ta forma parti di e fundacion, unda cu tambe mi ta wak el a papia over di testigo, bay bin, cuatro minister, pero a lubida cu e ex parlamentario, ex minister aki tambe ta ta testigo den e caso cu nos conoce di señor Alan Howell, conoci como caso Diamante. Eseinan ta procesonan normal. Si awor ken yama mi komo testigo, mi tambe tin bai komo testigo. Esei no ta hasi mi kulpabel. Ke men, nos ta trata di pinta tur hende preto, trata tur hende skur, tur hende malu, hasi tur hende ta korupto, pero esei no ta e kaso. I p'esei mi ta bisa asina, bo ta tin seis aña, e ta papia di seis aña, mi ta bolbe usa e frase seis aña, bo tambe tin mas ku seis aña den e partido avp. Bo a hasi di siego, lam, mudo, bo a sinta ku Paul, bo a sinta ku Benny, bo a drenta aki den, bo a brasa otro, bo ta kolega, bo ta ku tur e geng di korupshon, pero bo ta ta ketu. I awor bo ke tilda tur hende pa korupto. Nos mester keda serio si. Bo ta politiko yòn, ban aktua komo politiko drechi i hasi lo korekto. Pero mi ta para un rato si. So pueblo tambe, na kiko nan ta purba krea? Nan ta purba krea ku tur politiko ku ya tin hopi tempo den politika ta korupto. Esei ta nan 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 kampaña politiko awo i trata ku tur hende e for ku un bisa no, nan wak Edgar Vrolijk ta un korupto, bo wak Endy Croes e ta korupto, wak Xiomara Maduro ta un korupto. Esei ta e perspekshon ku nan ke krea. Ta un perspekshon hopi robes. So mi ta bai bek na señor Marlin di Sint Maarten, en bèrdat el a pone mi pensa i pone bo analisá bek na e frase ei ku politikonan ta korupto. So esei ta e e e e stigma ku tin awor riba nos kifonan ku kiko nos hasi? Si mi bai kumpra un outo awor, ha, ta plak e pueblo kumpr'é. Kiko mi hasi ta korupto bo ta. Dus e stigma ei ta korektamente inkorekto. Dikon mi ta bisa esaki? Parlamento di Aruba konosé djesun parlamento. Esei ke men nos papia di riba doshen hende ku a sirbi su pais komo parlamentario. Ora bo koye e sifranan, ora bo bai bai bek, un parlamentario a ser kondená. Esei ta señor Alan Howell, ku awor a bai hoog beroep ku ainda tin ku brinda su kaso. Un parlamentario den mas ku doshen parlamento. Ke men esei no ta simbolisá ni un por shento di esnan ku a sirbi pais komo parlamentario. E otro 99% ku a sirbi nan pais na era geweten, kiko nan ta? Korupto? Ladron? Pues esei ta e stigma ku nos ta kreando, ku e 1% ei ta mas ku 99. Mi sa ku e ta bin di e partido unda nos ta kòrda señor Malon Snake di su rekenrek, su telram ku ta traha malu. Dus mi sa ku nan ta bin di avp ku nan rekenrek ta malu, pero den dado kaso e 1% no ta hustifiká e 99 di esnan ku a sirbi pais na era geweten ku awor tambe tur hende ta stigmatisá nan komo korupto. Tambe a konosé djesun gabinete. Den esei ta tin interkambionan, nos ta wak ta tin rònt di 60 minister. Den e kaso aki ta kuatro minister den e den tur e 60 nei a ser kondená, ku ta yega kiko rònt 5%, 95% no a mishi ku nada nunka, ta hendenan ku a sirbi e pais, hendenan ku a bira gobernador di Aruba. Pues ta hendenan ku a sirbi pais na era geweten, nan tambe ta korupto, nan tambe mester bai den stigmatashon di e partido hobennan aki ku ke stigma tur hende komo korupto. Esei ta e pensamentu ku nan tin. I unda ku mi ta bisa ora bo bai bek den su totalidat di tur esnan, bo koi minister, parlamentarionan huntu ku a sirbi pais, no tin ni un por siento di esnan ku a haya nan mes ku hustisia. I esnan ku a haya nan di hustisia, esei ta muestra ku hustisia ta funshoná. I funshoná, i el a gara bo, si bo a wòrdu kondená, abo perkurá pa esei, abo a krea e situashon. Si bo a goberná drechi, bo a hasi drechi, bo no ta haya bo ningun tipo di problema. I sigur mi ta bisa esaki, un kos si ta sigur, un kos ta sigur, tur kuatro kondená ta bin di e universidat konosí di avp. Esei ta sigur sigur unda ku bo ta bisa 100% ta bin di avp i esnan ku a ser formá di avp ku tabata lam, siego, mudo tabata sa di tur e kaso aki, pero awor diripiente ku nan a sali for di e neishi ei, diripiente nan wowo habri. Mi ta kontent nan wowo habri i mi ta spera nan por hasi manera nos di mep a bin ta hasi ora ku a konstatá ku kos no ta bon, nos a bin ku leinan. Nos no keda para skibi riba Facebook. Nos no keda hasi konan ku pa tur hende pa hunga populista, no, nos a bin ku e lei di finansiamentu di partido politiko, nos a bin ku e lei di screening minister i awor akinan nos ta bezig den cha pa kambia tambe e e lokual ku ta e regeling fractie ondersteuning ku a daña, ku nos no a dañ'é, a nos no a dañ'é pero nos ta rechesi, so nos bin bai bek na 2015, e tempu ei ta bon pa pueblo bai wak bek ken ta ta e voorzitter e tempu ei, kennan ta ta e miembronan di cha e tempu ei, ka hasi e kambio unda ku señor Howell awe a haye den problema den kaso Diamante. Pero, manera mi a bisa kaba, nos no ta para ku man krusá, a nos ta atendé ku e konan ke serio, nos ta hende grandi, nos no ta manera mucha chikita ta hasi muchachada riba Facebook, hasi ku e kens aki, nos ta tuma akshon i nos a remediá tur situashon ku por krea korupshon na Aruba. I banda di esei nos a binga ku e e Kamer di Integridat, unda ku tur hende awendia por entrega keho si tin kosnan ku no ta kana bon. Dus bij deze mi ta bisa tur e hobennan aki ku ta bisa si bo a algo malu, sera wowo, so mi ta un politiko, mi ta manda e pueblo afo esei ta e mensahe robes hasta pa e hobennan ku ta lantando, si bo a algo ku ta malu, hasi denunsio, esei ta bo derecho i laga hustisia kana su proseso. Hasi di siego, lam i mudo ta hasi bo mesun korupto ku esnan ku awe ke prendedé ku nos no mester.